Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces peb hlawv teb tas nag hmo lawm na. Nag hmo peb tuaj hlawv teb tag lawm ces hnub no peb yuav tuaj cog kaum puas lub na. Hnub no kuv kuj tuaj ev kaum puas lub tuaj cog na yom. Qhov ntawm no kuj xws li yog kuv qhov teb, kuv tus kwv thiab kuv ob tug kwv peb kuj tuaj luaj tau ib nyuam qhov ces kuj muab tu ib leeg luaj ib nyuam qhov na ces cov kaum puas lub nej pom ntawm no yog kuv tab tom ev yuav tuaj cog rau hnub no na yom. Kuv tus ciam teb ces nws yog tus ntawm no na, tus ncaj ncaj ntawm ob tug dub dub no, cov ntoo dub dub no pem na. Ces los li qhov ob tug ntoo nej pom ntawm no, los li qhov no rau puag nram no na, rau puag nram tsob ntoo tsis tau ntov hauv lub nrab no qhov nws cov pa nrad na yom. Ces kuv li ho txij kiag qhov no rau tom no, yog kuv tus kwv Nyiaj nkawd li na. Ces peb kuj ua teb puas lub ze zos xwb na yom. Ntawm no peb tsis yog cog teb dab tsi, peb kuj ua teb puas lub thiab. Peb yuav tso peb tsob tau qos, cog qos ntoo thiab cog kab tsib rau na yom. Tim no yog tim ncauj ke pais rau sab Xeev tod na. Tim no yog lub zos Hmoob nyob rau peb npab Xa Luam ntawm no thiab na yom. Nyob rau tim Ntxoov Pov zos, lub zos tim no peb hu tias Ntxoov Pov zos yom. Thaum ub yog vim li cas peb hu tias Ntxoov Pov zos? Vim yog tias muaj thaum ub Ntxoov Pov yog nej npab no yog poj xeem peb zos no ces peb hu raws li ntawd yom, ces peb hu Ntxoov Pov zos na. Sab tim no na, tim no kuj yog pem roob Phuv Npum pais rau sab npab Noom pem ne yom. Pob tim no los kuj puav leej muab luaj teb lub nyuj tag. Kho siab kawg nkaus ib tsoom phooj ywg, lub caij no mas kab siab siv quaj zom zaws na, kho siab zim xwb os. Tej zaum kab siab siv quaj deb deb nej tsis hnov na yom, lub caij no mas kab siab siv quaj zom zaws no, tus roob plaws mus rau qhov twg mas yeej hnov cov kab no quaj na, ho tej me teb mas muab hlawv me nplooj ntoo nplooj hmab mas tuag dab ntuas rau ub rau no na, kho siab zim xwb os, pas tawm mas nco puag lug rau ub rau no xwb na yom. Ces kuv yuav rov qab pais lawm na. Qhov ntawm no kuj yog li kuv tab tom yuav rov qab ev puas lub yom. Kuj thauj tau ob peb nab puas lub kaum puas lub los cia ces kuj npaj yuav cog thiab. Ces kuj yuav pais ev na. Ib nyuam qhov thiab na kuv qhov na. Txij kiag qhov tag no pom qhov no pob tom cov ntoo ntsuab puag tom los na. Txij kiag txoj kev kuv taug qhov no na yom. Ces yog kuv li. Ces kuv coj mus tsom peb cov teb rau nej sawv daws tau saib na. Kho siab tshaj ib tsoom phooj ywg. Lub neej ua teb no mas lam xwb, kho siab zim. Qhov no kuj yog kev tsheb na yom, ho tim no kuj xws li yog peb tsev na. Peb kuj ua ze tsev xwb yom, tim no peb tsev peb nyob rau pob saum roob kho siab xwb os ib tsoom phooj ywg. Lam thaij rau nej sawv daws tau saib xwb yom, cov kho siab ces lam muab thaij tso los hauv tej ntu twg yuav tau saib tias lub caij no yuav ua li no li no lawm dhau lub caij no rov qab los tig saib dua xwb na. Qhov no na, qhov no kuj xws li yog kuv ib tug kwv thiab yom, qhov no yog kuv tus kwv thib ob li. Los qhov no pob nram no los qhov nej pom tim sab tim no ces kuj yog muab luaj ua teb zaub nyuj lawm yom, txij qhov kub hnyiab ntawd los rau nram no na. Yog kuv tus kwv Vaj Lis txij los ntawm cov qhov roob no los na. Kho siab zim xwb, tim no kev pais Vias na yom. Sab tim no ces kuj puav leej muab luaj ua teb zaub nyuj ua teb puas lub tag li ne hauv peb zos no na. Ces kuv thaij no rau nej saib na. Pem no los kuj yog kuv li tag nrho los rau qhov no, kuv li ciam teb tag nrho na. Txij kiag rau qhov hlawv tuaj daj rau no yom, sab qhov daj daj no tod ces yog puas lub, yog zaub nyuj lawm na yom. Sab li tiag, tshav kub kub thiab hnub no. Me kab me noog quaj zom zaws xwb, kho siab zim ib tsoom phooj ywg. Tej lub zos no nej pom ntshe nej kho siab heev yom, cov los ua nyab rau teb chaws no ntshe nyuam qhuav los nyob tshiab mas ntshe yuav kua muag ntws si na yom, tiam sis mas nyob nyab kam li peb ces kuj tsis kho siab npaum li cas thiab, rau qhov yus lub zos ces lam nyob thiab nyob ces kuj nyob rau xyoo li thiab na. Zoo li no xwb na. Kuv rov qab tsom rau tom qub qab na yom, kuv los pob tom no los na, kuv los na. Nws kuj ntau kawg thiab ib nyuam qhov thiab, kuj tsis tau ntau npaum li cas tab sis mas yus ib leeg thiaj kuj txawm ua thiab na, ib khub niam txiv kuj lam ua yom. Ua tsaug ntau na, kuv tsom nej saib sawv daws saib no na yom.